Hello, tuni phat hin i sopinu Hatneichong in Evan Sonneo in GMFDI thudol hilchetna nei khu demna hin nei in, ken nong reply ka bol nom e, ka hin bol ding ahi, ama joh hin hethem lou hi jeh in na. Tua hi ama video houlimna ka hin koi ding ahin, ipi le ama thusei na ngai ding uvin lang teng le, ken ka donbutna video hi na ve kit uvin lang, chaina chan na ngai uvin. Tuin ama houlimna ama video ga ngai ute. Hi loite, na bon un nikho pha. Ka sei ding jong hi ka sei masanga hi ka nuija val na. Ajeh chu, tulai Sonneo kihambol dan khu, thangtom dan khu na, masanga hi ningkum laiya khatvei, GMFDI muna Kaosi ho ahung kiman a Sonneo ka hi antia pat na hi na, athang hung tom dehset a, hung lohang dehset na hi, nasatah a GMFDI mun khu ahin dem a, evangelist teni na. Kei ka nuija chu, asanga neo jong hilou a. Evangelist ni Chinkholam khu, Chinkholam tan ga Kaosi khu. Tu lang langa ban hi hung kiphalam thim hitante. Nu Chinkholam anti jin na, ama jong kipa um e. Ama hi nikhat le hin, nasatah a hi an tahsan a hi, adomsang pen a hung pang ding ahi e. Tua adem demna ho hi bohkhup ma, hiche lai muna khu Pathen koma ngaidam an kithum ding na, ana ve tau. Khaipu khu la. Sei kham jong ka sei. Nuijat um val na. Amit beh khu kiladoh pi hen lang khatvei. Boxing in kikhen le khun lungjat bou um. Ka nuija val. Nangho dem ma ti hilou pi a GMFDI muna evangelist teni khu. Pathen in Israel te sanga angailut joh te. Anal mong mong la kisa vang chu mong mong. Jou la kichi tah hi na sopite. Pathen in koima ngailut tum anei poi. GMFDI ten Pathen olsih nei lang nei na so tauvin nal mong mong uve. Ka nuija behseh khin sa ahi o. Ka serious poi. Sopi Hatneichong in aseina a chun, Sonneo hi GMFDI a thuphong hon Kaosi tah hin phon uva konin akiha bol cheh cheh jeng e tin asei in na. Ken kana jah dan a vang chun, Sonneo in GMFDI dihlouna ho, Pathen thu toh kitoh louna ho, asei a konin, mi alamvai ding ho, lhagao mangthai ding ho, pohnatna jal a thudih, Pathen thu toh kitoh a thu hila adihlou dan akom u le cha a kona apohnat uva. Thuphong ho koma Nu Chinkholam toh Kaosi tia hin phonsah u ahi tia khu na. Ka ja ahi jeh chu pastor ho jouse tabang jong tamjo Solal toh Kaosi hi ata phonsah sah jong chu khu dihlou dan ho mu jeh uva Bible toh kitoh a sei leu na. Atile nangho hin, Kaosi ho jong na. Tin namang uvin lhagao mei a nahal uvin alel a lel jiu hin na Kaosi chu nahet hi. Atahsa chu, ahung chu lhagao hitai na, akao chu hitai, atahsa chu ama khu ina ama chu hile. Lhagao mei a nahal diu hitan kiphong ho nahal jiuvin kana vetsoh lou vanga nangho chepi dan chu na hile. Ama khun alel di hitai, alel a tia kipehna gam tin ho na. Kaosi chu sei banga, asam ham khat iche a hijongle. Ama jong kilang jeng, kengpi tan jongle kilang jeng. Lhagao mei a nahal ho va jong chu, ama jong chu, mei kah an ho um di tan na. Najou u nabol hi jeh in ama imacha ati deh pon, he, naki jong nakicha deh pon, nakichat jeh tah la ama khun imacha nakichat lou u chu, nanuisat behseh u chu na. Chu khu he najou nau khu na. Chong chu kahin, he kahin sei nom, nakihet ding uva. Tinga le aban jong kahin sei kit ding, nangai peh uvin. Kasei nom pen kit tah chu ahile, nang naseina a chun, jou teng le adomsang pen hung hi ding tin nati in tua hi ti dem vanga khu, nangho dem chi hipoi tia, nasei in na. Hiche chu nangho joh chu nahiuve, ahung kisih pen dinga khu tua, nadem uva gam tin kau hen ti vang uva khu, nang joh hin, thudih nei naseipeh uva, o Satan thanga kana o thil lhep lah a kana um a kona kahung kiheidoh nati diu hin na. Ajeh chu amaho nungjui ho khu ti ahile, koimacha akisih a gam tin jong aumpon kahepon, nangho GMFDI a hung ho chu hile, thu kijah dan tobang ahile. He, tila chu kana tahsan hin Pathen a kon ham kati le Satan manchah lhagao bu a kon hi kihet phat in kahung doh ahitai ti jong tampi tah akijah in na. Aban jong nahung um be be diu ahi. Tua Nu Chinkholam, tua vang chu kutu hitan amaho vang khu tia le, tia chu lungin gel jong le kidei mong le mi lah a phon ngam lou mai thei ju hi in, ahivanga chu, da um pen chu diu ahi na amaho hi. Bible in asei chu o. Nunglang le kamin a thil kidang bol Jesu min a ama min a na. Matthew sung ho a khu asei chu, hung tam ding ahi e ti chu thil kidang bol them gao lhem na. Ateng Bible a asei chu. Ni nung lang teng ahile, chuni chule mi tamtah in kaja a Pakai na mina thu kasei lou ham, na mina thilha kanodoh lou ham, bolmo kidang jong kabol lou ham tia asei ding u ahi ti chu na. Tengle aman, phong tah a kaseipeh nahiuve, tahbeh a kaseipeh nahiuve, keiman nangho imati chan kahe kha pouve, vo chonse bol thok koma kon che mangun ti ding ahi kiti Matthew sunga khum ve ta na. Hicho khu amaho hung hi diu tai. Nangho natahsan lang ong nahi ding na, nangho nung hi diu tai. O chu kaseipeh nom e. Chu chu ahin, hung tai. Khaipu vang chu sei kha mong kasah pon, thon naga sei in na. Ama jong chu eiho loi dinga toh kinel dinga hi asang val ahitai o ti chu kaseipeh nom nahi na. Chu chu ahi, katina chu, adihlou chu kihe jeng a chu, Evan Sonneo toh khun mi hilchet ding jongle, Bible a pansah a, Bible a kona phatecha hilchet uva nangho chu, nathusei u ngai ahile, nu Chingkhulam tho chu Lord Shiva ko Puru ti ho bou ngen bou sei u na, min ha di melse kisah val ham tin Bible chu khat vei ham ga phet jap le, chu hi jeng a na, chu chu iti, Pathen a kon mong mong, Lhagao Theng dihtah a kon mong mong ding o nati lou u. Pathen tahsan dihtah ho chun thilha kaoso sei sei ngai lou pi theng pet na sei dinga. Na. Kei vang kakihetpi ho, keiho jong tahsa dammona kanei uva ahile, tia chu damna thei, doctor ho jong Pathen in napeh chihna mihemte dam dinga kajot u, ilong kitao thei kakitao u, cha chu kadam lou leu. Athi dinga kipeh lhah jeng u ajeh chu. Leiset hi tahsan chate dinga chu, ikholjinna gam bou chu, i in tahtah chu van gam hi chu na. Hiche mana chu gamtin tahsan a, ilou le. Themgao lhem Satan natoh thil ho, thil ho pou kijen damsatna ti ho chu. Hi naisai lou hi e. Dih naisai lou hi chu kahin seipeh nom nahi. Eiho Christian te dinga chu Bible dungjuiya cha ding kihil ding ahin na. Nangho hin Bible jong don behseh pouvin, ana lah uva themkhat, tu thah a hung kihe jep khat, Kelun kiti ha koi ham pa hin ahin phet jap jap jin na. Evan Sonneo tho vang cheng khat mi hilchet ding jong ahile Bible, Bible tabou hi jeng hi. Pathen in haikhum Pathen lekhabu Timothy a kisun khu. Kihilna a kiphonna a kipui jang dinga chonphat kisinsah dinga phatah ahi kiti ahi Timothy a khu na. Ole nangho hin Bible jong khu nasit uva Bible sanga jong nasei dan hi Bible tabang banga lekhabu hilou le Bible sanga phajo jong semdoh ding tabang le kigel u bang jeng hin nangho pi hi na. Nangho het ni jat chom ben kahe thei poi. Chu he sopinu, Chochong. Nathusei chu nahet them lou jeh a kahin hilchet, nahe chong kati da, Chochong kati da, u Hatneichong, sopi Hatneichong. Na, nang chu. Chu chu he kahin seipeh na nom. Nei reply nom le nang thu, nei reply nom lou jong le nang thu, he chu chu he kahin hilchet nom, kahin sei nom. Nahe nga.